بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nikah. Dengan nguade, dengan kecewe, dengan menghina, dengan ndeq setuju. Niki adalah ujian selapuqne. Ujian selapuqne. Laguq perlu tiang pelungguh sami eling bahwa dengan-dengan saq ndeqn setuju, dengan-dengan saq ndeqn demen, dengan-dengan saq menghina, dengan-dengan saq ngeremehang, nike araq sekeq sebab. Araq sekeq sebab, manik ulama. Napi sebab? Ndeqn paham oleh ite. Ndeqn paham oleh ite. Ndeqn paham napi saq but gaweq. Ndeqn paham oleh napi saq care ente nike. Sehingge dengan saq ndeqn paham nike ndeqn perlu tetelengoq. Dengan saq ndeqn paham ndeqn perlu tetelengoq. Bu, berembe care teatasi dengan saq ndeq paham nike? Araq kale dengan saq ndeqn paham nike, napi aran, mule ndeqn mele paham. Nah, lamun ndeq mele paham, jaq dendeq telengoq. Dendeq coba-coba jelasan. Laguq araq kalen dengan saq ndeqn paham nike, mule ie semate-mate ndeqn paham. Nah, niki perlu untuk jelasan. Lamun tuah jelasan, jaq, oh, nike. Jarin, lamun wah paham, engkah. Ah, meniki no maksud tiang. Niki, niki, niki. Oh, meno. Ah, engkah no kecewe, engkah macem-macem muni. Ah. Jelas niki? Biase bejoraq oleh laeq. Makin jaq serius. Mesti naraq dengan ndeq setuju leq care engke niki. Ngandut isiq tuan tie. Araq bae. Mule ie ruen kehidupan. Nggih. Bejoraq tejaq araq unin dengan. Nggih. Sampun sekali dateng dengan ngundang jok tiang. Nunas pengajian, Tuan Guru. Oh, nggih, nunasan leq mbe nike? Dendeq sebut silaq. Dendeq sebut-sebut silaq. Oh, nggih, insyaallah. Insyaallah, siap. Dah, sehat. Ampure, Tuan Guru. Nggih, nunasan. Taom bejoraq, lungguh. Ndeq ketao tiang saq menike, uning ke. Tedoqn terus, ndeq ketao tiang saq menike, jaq. Oh, nggih. Kiring silaq. Tuq lemaq tiang maraq malik. Oh, nggih, kantos silaq. Pun uleq sampai mangkin ndeq wah dateng. Ndeq wah dateng. Pire ndeq maraq. Para maraq-maraq ie bejemput. Mangkin ndeq wah dateng. Burung pengajian nike. Nggih. Sengaq saq kene ndeq tao bejoraq. Araq laeq tiang ngaji bentek kitab. Waktu nike Khasaisul Ummatil Muhammadiyah nike buq bentek. Sampun jaq bace-bace sekediq. Sendeq maq taek yaq ngaji, dateng pengelingsir lah nike, pengulun badeq, wallahu alam, ndeq man dikenal waktu nike. Sampai mangkin masih jari-jari pengulu. Oh, kiai waktu nike dateng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pelungguh mangkin yang ngisi pengajian leq mriki, Tuan Guru? Nggih, insyaallah. Niki, kitab niki jari napi? Oh, ya bukaq niki, insyaallah. Oh, sampun am ya bukaq kitab niki. Sampun am ya bukaq kitab niki. Yuk, kembe. Lamun oleq jamaah niki to miaq bukaq kitab, jaq teparan bodoh. Engkah tekanggoq lemaq tuan guru nen kenang. Piran araq niki, wikan tuan guru niki? Oh, nggih. Iya nike piran bukaq kitab, napi unin jamaah. Eh, bodoh tuan guru ino. Masih ne bukaqang ite kitab-kitab ngono-ngono. Ngene. Bener masih baca-baca kitab, aku be tahu aku baca. Engkah tekadu sampai mangkin dinoh tundang malik tuan guru. Oh, nangkit berembe jari. Sampun am bukaq. Lu kedok lo jauh. Eh, lepas, be mangkin meja jari. Wah. Bunajah ke terus bunajah. Niki bahasa mangkin tuan guru nggih. Nggih, nunasa. Mangkin adeq kitab nike leq meja. Laguq tejoq doang kitab nike. Kitab ni to naraq unik saq ni. Boyaq leq kitab ni. Bunajah ke. Oh, nggih. Nggih. Kayak beliau kan. Jamaah hadirin hadirat niki kitab niki. Unik ke. Tejoq doang kitab. Bukan teparak alim soleh ulama beleq udah nike. Apal kitab nike. Padahal araq pire jaku baca. Tahu none. Nah, nike lah ruen dengan saq. Laguq araq doang san macem-macem unin. Nggih, timan menika ndak tajah siap, laguq araq doang. Ah, ya anu tuan guru tie. Paling noh beh sabun baca doang unin. Laguq kena noh masih unangan. Laguq nike kan den paham, kembe dapet menika cara kan den paham nih. Bu araq meniki unin endah, meniki unin endah berayan. Araq paling wah tuan guru tie saq solah-solah doang pun sebut uni. Joga. Paling saq solah-solah doang pun sebut tie, saq lengeleng je ndeq milih sebut tie. Uni. Dalam ngerumun ke tie. Segera, saq lengeleng sing anu ni. Niki lah ruen dengan saq den paham ya kembe kan. Kembe dak tejoq-tejoq kitab nike, ye ndak tajah. Lesaqan kitab nike setejoq aja anak. Lemaq begaya tiang tuan guru. Lemaq malik saq tundang bulan mut tundang ke malik. Sebeleqan bejuang kitab. Ya ulama petinggi. Dan kanggo kocet-kocet kitab. Lem yang jauh goyah tetak kerip madan jerumih aja borong jari ulama. Beleqan, laguq bentek doang. Nggih, bentek doang. Bu araq tuan guru nyampeang, meniki wah base malik. Cau kitab ni, bu ndeq bukaq-bukaq kitab ni. Adeq paham jamaah. Tuan guru nike ndeq sembarang beruni. Ni kitab. Ni kitab. Timaq nanu ndeq tebukaq, luk jari simbol ni entan saq jari tuan guru. Jauh kitab entan jari tuan guru. Bu napi unin masyarakat saq lain araq beruni masyarakat. Saq ndeq paham kenan meniki. Oh, berarti lamun jauh kitab tuan guru jari entih unin. Ah, nike lah ruen dengan saq ndeq paham nike. Bu ye jawab. Berarti ente lamun te jauh kitab ni tuan guru jari ente. Lemaq dot pidato-pidato ite jauh no kitab. Kulo leq juluq simbol tuan guru jari ente. Kejelap dengan jari tuan guru jari ente. Laguq ye ruen dengan saq ndeq paham nike jari ndeq perlu timbal sama ram nike. Adeq ah, baik. Terkadang ye ndeq mele paham nike. Model saq baruq nike paling no saq solah-solah doang guna anu tie. Aro dengan ndeq anu nike. Jadi ndak usah dihiraukan. Jadi orang itu karena tidak paham tentang siapa engkau, ya ampun, ya ampun kembe, ya ampun macam-macam muni. Ya nikilah isbiru wasabiru warabitu. Bersabar. Bersabar. Tiang pelungguh sami teciptaang leman tanaq. Yaq tulak jok tanaq. Sehingge sepatut tiang pelungguh sami niki tebersifat maraq tanaq. Berembe ruen dengan bersifat maraq tanaq nike, silaq tanaq niki berembe-rembe tamadon dan care ngelawan. Bum tambah tedoq, bum taiq tedoq, bum peneq aoq, silaq bae. Araq dengan bereng murun tanaq rue muni mparan dengan. Laguq ndeqn wah napi-napi uni maq sebet wah tanaq niki, jaq ndeqn care ngelawan tanaq niki. Ndeqn care ngelawan. Laguq menike ruen tanaq saq ndeqn care ngelawan niki tepemuliaan siq Allah Taala. Mbe ruen tan tepemuliaq siq Allah Taala, tetempel tanaq niki bareng jasad mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetempel tanaq niki bareng jasad mulia para nabi, para rasul. Ndeqn araq nabi rasul niki tetukaq leq atas langit. Mbe tan tetukaq? Tanaq niki. Jasad mulia ikan jen bedempet, masya Allah. Jadi lamun dengan tao bersifat maraq tanaq, yan tebebareng kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kance Nabi Rasul lemaq leq akhirat. Masya Allah, yan tepemuliaq maraq kayen Allah Taala saq pemuliaq para nabi, para rasul. Satu. Mbe ruen tepemuliaq tanaq niki endah? Tanaq niki saq teparan aran tanaq nike nenten uwah ento najis. Araq mangkin pire ajin tanaq? 50 sare, bu lemaq 15 sare. Silaq araq istilah tanaq ento najis. Hah? Taek doang nggih. Padahal kelengin tanaq niki. Taek doang najis. Dikan kelambin, mangkin satak lemaq inin berubah ajin. Keramik doang mangkin kenyeng ento najis. Begerapakan cerite ento najis keramik mangkin. Tanaq jaq taek doang najis. Ya Allah. Berembe-rembe ntan tehinaq tanaq niki taek doang najis. Coba silaq. Tanaq kebon unin tesebut taek najis. Tanaq bangket unin tesebut taek najis. Tanaq rau jage unin tesebut malik taek najis. Selapuq taek najis tanaq. Ndeqn uwah ento najis. Jadi lamun tiang pelungguh sami tao sabar, tao tawaduk, rendah diri, ndeq care sai ngelawan, ndeq care menike-menike, insya Allah, Allah Taala bela. Allah Taala petaek. Allah Taala petaek. Bu lamun tuah tepetaek siq Allah Taala, nenten araq dengan bau peteriq. Nenten araq dengan bau peteriq. Mesti taek doang. Taek, taek, taek. Nikilah tanaq. Ketelu. Napi araq leq dalem tanaq? Napi? Napi araq leq dalem tanaq? Aneh. Jangkrik, kacang, longe. Napi endah? Napi? Batu, napi endah? Emas, napi endah? Perak, napi endah? Perunggu, aiq. Napi endah? Napi araq leq dalem tanaq? Sekerah mendeq wikan, napi araq leq dalem tanaq? Borong ngaji laun. Koleq meno. Ya Allah. Selapuq araq leq dalem tanaq. Api pun araq leq dalem tanaq. Api, aiq, batu, nggih. Napi endah? Emas, perak, perunggu, logam, barang berharga doang niki. Minyak, barang berharga doang araq leq dalem tanaq. Selapuq. Jadi lamun tiang pelungguh sami bersifat maraq tanaq, ngalah. Ndaq girang pinaq masalah, ngalah. Sabar, merendah, tawadu, ie tepesugih siq Allah Taala. Ndeq dia ndeq, mesti tepesugih siq Allah Taala. Napi saq ruen kebutuhan mesti tetekican siq Allah Subhanahu wa Taala. Mesti. Mesti tiaq tekican siq Allah Taala. Wurudul amdad. Wurudul amdad bihasabil isti'dad. Jadi, wurudul amdad bihasabil isti'dad. Datangnya pemberian Allah, datangnya bantuan Allah, datangnya pertolongan Allah bihasabil isti'dad. Tergantung kesiapan tiang pelungguh sami. Ya, tergantung kesiapan tiang pelungguh sami. Lamun balen kocet araq sekamar mangkin, napi isin? Laguq lamun beleq balen nike, insyaallah lueq bau tame. TV, kulkas, bau doang tame selapuq. Persiapan. Benapi manik ulama ruen persiapan te nike, persiapan mulai tulak juk atur tiang saq oneq. Mulai leq persiapan ahwal, persiapan aten. Yaq terimaq ruen paicen Deside Allah Subhanahu wa Taala. Baruq persiapan fisik tiang pelungguh sami. Mbe ruen persiapan ate niki? Sayan tematiq juk Allah Taala, sayan lueq kebutuhan tebet siq Allah Taala, tekican siq Allah Taala, sayan sabar, sayan terus, sayan tenunas, sayan, nggih, beribadah, sayan niki, sayan lueq ndeq tebeng siq Allah Taala. Sayan lueq ndeq tebeng siq Allah. Laguq terkadang ndeq sadar napi saq tebet nike. Sehingge girang terkadang ite kenelah kekuat ngoneq sembahyang, sembahyang ndeq naraq bae. Girang terkadang ndeq sadar terkadang napi saq tebet nike siq Allah Taala. Nggih. Jari entat saq tekican rezeki napi siq Allah Taala niki tergantung kebutuhan tiang pelungguh sami. Ndeq tiaq tekican saq melebihi kemampuan kebutuhan tiang pelungguh sami. Ndaq. Sengaq nike zalim unin teparan. Nggih. Sedangkan Allah tidak akan pernah zalim juk tiang pelungguh sami saq jari panjaken niki. Sehingga Allah Taala selalu menyesuaikan napi saq bun ican te niki kance kebutuhan. Kance kesiapan tiang pelungguh sami saq yaq terimaq niki. Nggih. Kesiapan secara mental bahasa mangkin niki, yakni kesiapan ate. Kesiapan secara fisik, yakni kesiapan taoq. Nggih, kesiapan taoq. Nah, jari lamun tuah siap, ya insyaallah Allah akan berikan. Ndaq saq jari sombong deh. Gara-gara ndeq siap, tekican siq Allah Taala sombong jari. Allah Taala ndeqn kayun sama rame. Dulu terkadang ite girang paksa, maksa, maksa seolah-olah meneke. Nah, jadi yang pun girang sakit ate, sakit tangan, ite kecewa, sengaq ite ndeq sadari bahwa kemampuan niki kurang, sehingga niki keinginan te doang lueq. Nah, atau biasa tersebut sama araq menike kene rakus. Nah, rakus niki jari nyedaq niki. Nggih, nyedaq. Nah, jari araq telu penyakit. Nggih, araq telu penyakit saq wajib yaq sediq nyerpek. Menike wajib yaq sediq nyerpek telu penyakit niki. Jarin iblis laeq yo penyakit saq telu niki. Iblis nike tesebut aran Azazil, aran iblis nike. Ie jari datun malaekat. Ie paling rapet juk Allah Taala. Azazil nike minal muqarrabin, termasuk malaikat yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Azazil niki, nggih, ie saq tebeng leto-lete juk surge siq Allah Taala. Piran juaq mele tame. Lamun care mangkin kehidupan leq dunie niki, nah, lamun araq dengan tekican kebebasan siq ayahanda niki tame leto-leto juk gedeng atau leto-leto juk kamar, berarti orang itu orang istimewa. Ndak sembarang orang bisa masuk ke kamar beliau. Wah araq nani tekican, teizin, aneh. Kamu permintaan leto-leto juk kamar, berarti itu orang istimewa. Jadi surga itu tempat yang istimewa. Bu Azazil niki kanggo leto-leto niki piran juaq mele tame surga, piran surga lem. Bahkan dunia, langit, bumi, langit, bumi, langit, surga, bembetan mele ibadah ni ya kanggo doang Azazil niki. Sesekali entun juk bumi, sekali taek juk langit, tame juk surga, sekali sogol, nie bebas nie, wah, kemeleq-meleq nie. Laguq sengaq saq bedoe telu penyakit niki. Telu penyakit niki ndeqn kawaq, ie surun kepesik terus leman surga, ie ampun tesebut aran iblis. Wah, teteteh leman surga. Jari teteteh jaoq engkah tembuq-embuq malik, ie kenen iblis nike. Nggih, ie arti. Teteteh jaoq lain teteteh engkah tembuq-embuq malik. Nah, sehingga dalam pandangan ulama bercerita kerangen iblis niki coba taek juk langit. Laguq demen yaq dateng doang langit pertame langsung teriq malik juk bumi. Ndeqn bau. Rapet juk langit pertame doang ndeqn bau. Napi kaling yaq taek juk atas. Nah, nike santan wah teteteh siq Allah Taala. Dan ini tidak menutup kemungkinan manusia saq maraq tiang pelungguh sami niki, lamun bedoe penyakit saq telu niki, tidak menutup kemungkinan akan dibuang juga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie ampun tekene siq ulama, aruan, pokok naraq telu penyakit niki, aruan sediq, aruan nyerpek, sediq nyerpek, sediq dendeq aluran, pokok naraq idap nyerpek. Termasuk oleh dengan araq ruen nyerpek sediq. Ite ndaq saq jari bahle, jari bahaye lemaq muri. Mbe ruen penyakit nike? Penyakit saq niki, ie jari penghalang dengan jari dengan beriman, borong jari dengan mukmin. Ande ne wah jari dengan mukmin, males begawean, males beramal, sengaq telu penyakit niki. Pertame, teparan aran penyakit al-kibru, sombong. Penyakit sombong. Napi sin tesediq? Tawadhu. Al-kibru bit tawadhu'i. Nah, jadi penyakit sombong sediq isiq sifat tawadhu, sifat merendah. Nggih, sifat merendah. Berembe entan ampun ie iniq tawadhu nike? Enget. Nggih. Enget tiang pelungguh sami niki nenten araq napi-napi, nenten araq kekuatan, nenten araq kemampuan. Nggih, nenten araq napi-napi. Yaq bernapas doang niki ndeq mampu. Nggih. Bernapas leman atas maupun bernapas leman bawaq niki ndeq mampu. Silaq bae, coba perentut silaq. Ndeq mampu yaq pernentut. Lamun ndeq naraq kehendak Allah Taala uleq nike. Jari napi mampu nenten araq. Ie ampun teperinget bahwa tiang pelungguh sami niki leman tanaq, tanaq nike bawaq taon, ie rendah tanaq nike. Teperinget malik tiang pelungguh sami niki leman aiq mani, aiq mani nike napi sih? Lemah niki, nenten araq kemampuan napi-napi. Nggih. Hine, hine tiang pelungguh sami niki. Harus tetep pikiran saq nike. Nggih. Ie ampun tini tao tawaduk lamun tuah pikiran. Sengaq lamun tetep pikiran saq nike, muncul oleq aten tiang pelungguh sami niki saq teparan aran, napi aran, sifat malu, sifat haya, malu. Laguq lamun ndeq wah pikiran jaq ndeq niniq muncul sifat haya niki, sifat malu niki. Nah, sifat malu niki, ye yaq sebapan tiang pelungguh sami jari tawadhu, ndeq semel, ndeq merendah. Ndeq semel cengaq, merendah jari. Nggih. Saq kedue napi? Saq kedue yakni al-hirsu. Nggih. Al-hirsu bil qanaah. Sifat rakus. Penyakit rakus. Nggih. Selapuq meleq, padahal wah bedoe, laguq meleq doang malik. Tanaq semeton bisit bait. Sarun tan, demen wah tebagi, terimaq, pasang lambah oleq. Napi sin pasang jari lambah? Napi jari lambah? Barang irup jari lambah. Boleh maq kebah terus. Wani kah tanaq kaku. Ait malik. Lemaq malik lambah. Napi sin lambah? Kayuq banten. Kebahan kayuq banten, nane kah-akahan. Malik. Boleh maq belambah kadu tereng aneh. Mbe lain akah tereng niki, ye wah kah tanaq terus. Panggung Jepang terus oleq niki oleq lambah. Ngeloyo Jepang macem lain. Ya Allah. Saru entan bait tanaq batur. Dalam riwayat Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha penjelasan, "Man zalama qida shibrin minal ardi." Jadi, "Man zalama qida shibrin minal ardi, tawwaqahullahu min sab'i aradin." Muttafaqun alaih. Sai-sai saq bait tanaq batur, mane-mane sejengkal lemaq yen tekalongan siq tanaq nike, make pituq rampih siq tekalongan. Nggih. Jarin jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah. Nah, nike ruen bahaye dengan saq bait tanaq batur. Rakus. Sekediq tiang becerite, konteq gati. Araq jamaah tiang becerite, jamaah niki becerite. Araq oleq sopoq taoq dengan rakus bih sin bait tanaq semeton. Mbuq sopoq jelo sakit dengan niki. Nggih. Ya, ndeq naraq dengan leto jengok, kecuali semeton jengok. Nike doang, semendaq-semendaq entan tenyok siq semeton, aran dong semeton, berembe-rembe entan semeton. Nggih. Lah, mbuq oleq nike demen yaq, demen ninggal dunie. Nah, niki anu, intin. Gagah dengan niki, solah. Mbuq demen ninggal dunie, mbe langan angkaqn berubah kulit menjadi bereng. Ndeq naraq dengan kawe engat. Mbuq muncul napi aran ambu saq lebais perbeh jage ambu terus. Ndeq kembe-kembe dengan nike. Cuma kulit ndang berubah bereng, laguq ambun. Sehingge ndeq tebeng betukaq oleq gobok nike masyarakat sekeq-sekeq ndeq naraq berembe. Teboyaq taoq ndeq naraq ton tebeng. Akhir nike bagian timuq lain jauq. Bun tukaq oleq sedin kokoh mesaq-mesaq. Nike pun ndeq naraq dengan sanggup. Bunie becerite jamaah niki, roq kajet pire jage nike Tuan Guru leq betukaq. Ndeq naraq dengan sanggup. Amun nike loro, sedin kokoh ton tetukaq. Mbe taoqn mangkin nike silaq kereng munin kene ke. Ayo pok nyadu, nggih, sadu kuah sekediq unin ke. Nike akibat rakus. Nauzubillah, tsumma nauzubillah. Nah, jadi sifat rakus teteh, sediq. Oat isiq sifat qanaah. Terimaq napi saq araq. Terimaq cukup dengan napi saq araq. Yan kangkung, yan tempe, yan napi. Iye, wah, nike sifat qanaah. Al-hirsu bil qanaah. Saq ketelu, saq paling berbahaya. Nggih. Menurut ulama niki adalah sifat hasad, dengki, talo ate niki paling berbahaya. Bih, selapuq amal tisiqin nike. Kosong. Sehingga dengan lamun jauq sifat talo ate, sifat dengki sampai mati, nauzubillah, summa nauzubillah, ie paling nyesel eraq oleq akhirat. Dalam kubur wah nyesel, nenten araq napi-napi, kosong. Timaq jaq kuat sembahyang, kuat ibadah, kosong. Maka-maka lemaq dengan tebagi ruan amal ni ndeq naraq tebagi. Mite, ya Allah, mbe tiang bagian jaq kuat ke laeq. Oh, wah teteh, wah sediq laeq. Piran, ya Allah. Saq pertame, saq bedoe sifat dengki talo ate no. Kedue, entom sediq, saq ndeq sembahyang asar. Ndeq sembahyang asar ni, bih amal tu. Begadeq jari amal ni. Nggih, jari jamaah hadirin hadirat rahimani wa iyyakumullah, napi siq sediq? Nggih, napi siq sediq? Sediq sifat hasad nike bin nasihah. Al-hasadu bin nasihah. Yakni nasihat, nasihat, nasihat. Napi kenen nasihat? Temersiq arti nasihat. Bu lamun temersiq niki mangkin napi kadu temersiq? Ya, barang saq bersih. Ndeq bau mersiq kadu saq macem-macem. Leq dalem Bulughul Maram nike kan tiang pelungguh sami tajah isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa istinja nike, nggih, istinja nike pertame paling solah tekadu batu kance aiq gabung. Kedue tekadu aiq, ketelu tekadu batu. Istinja niki. Pire batu? Telu batu. Batu saq berembe? Batu saq tao nyerep. Batu biase, ndaqan batu terhormat. Berembe kenen batu terhormat? Ndaqan batu bekas bangunan madrasah, batu kubur atau batu masjid. Nah, niki harus peleq batu-batu niki. Lamun ndeq cukup telu batu, cukup sekeq, laguq bedoe sisi telu. Tao nyerep. Napi makne niki? Wallahu a'lam bissawab. Nggih. Jarin lamun saq aran mersiq nike, nggih, paling solah nike istinja nike kan mersiq nike. Kadu batu kance aiq. Nggih. Harus naraq alat dalem mersiq nike, dan harus naraq sikap lemah lembut. Aiq nike ye lemah lembut. Nggih. Ndaq keras-keras dalem mersiq nike. Nike oleq batu nike doang perlu tesuruq istinja nike enak. Sekeq, due, telu. Nah, niki istinja nike. Jari ndeq ento sokoq, ndeq ento odor-odor siq batu nike. Mare modor-odor lah. Selapuq babak belur jari. Sekali. Niki bisa. Batu. Atau, nah, niki batu. Sekali. Balik batu mane niki, sisi saq lain. Sekali. Balik sisi saq lain. Sekali. Jari ndeq sekeq taoq tedorong. Nah, niki. Jari mersiq nike perlu apik. Bernasehat nike perlu apik. Bertahap. Bertahap. Leq dalem saq mersiq niki, bernasehat nike. Ndeqn bau sekaligus tiap macem-macem. Nah, laguq sendeqmat bernasehat nike, sendeqmat mersiq niki, sendeqmat istinja nike perlu paham. Berembe ruen kotoran nike. Perlu paham, wajib piaq wikan, mbe papahan kotoran nike. Ndeq asal-asal menoq. Ndeq taon papah. Napiqn kotor. Nah, niki lah dalam bahasa Mersi, napi yang kotor? Ya kembeq napi ndeq tesapu? Kembeq napi ndeq tepersiq? Napi kira-kira? Nah, niki perlu pikiran julu. Julu ndeq langsung-langsung bernasehat niku. Nah, perlu apik sekediq, sekediq, sekediq. Nggih. Nah, oleh dalam Al-Quran, tiang pelungguh sami teperinget. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum billati hi ahsan. Telu cara tiang mersi. Pertama bil hikmah, kedua bil mau'izatil hasanah, ketelu bil mujadalah, debat. Laguq napi manik ulama niki telu rentetan niki. Telu rentetan niki. Bil hikmah, bil mau'izatil hasanah, bil mujadalah. Nah, mujadalah niki arti napi kenan bil hikmah? Secara singkat tiang matur, bil hikmah dengan ilmu, dengan bijaksana, dengan lemah lembut bil hikmah. Bil mau'izatil hasanah napi? Dengan tutur kata yang baik, suara-suara saq solah, nasihat-nasihat saq, napi aran, ucapan-ucapan saq bagus, saq solah. Nah, niki araq penafsiran malik oleh dalam Al-Quran, wallahu a'lam bissawab. Saq ketelu napi? Debat. Debat. Atau diskusi. Napi manik ulama? Debat niki ketelu tao. Arti napi? Selama masih tao yaq ngeraos, masih tao yaq kadu ucapan, masih tao yaq kadu perilaku, ndaq gati yaq debat-debat. Ndaq gati yaq debat, ndaq gati yaq kadu biwih. Tiang pelungguh sami bedoe kentok due kiri kanan. Bedoe penenteng due leq julu. Biwih sekeq. Antare penenteng kance biwih niki araq irung juk bawaq. Laguq due loang juk atas. Loang irung niki taek juk akal. Loang kentok, loang penenteng niki langsung nembus juk ate. Napi manik ulama, wallahu a'lam bissawab. Due kentok, due penenteng niki menjadi simbol, menjadi pertanda bahwa lamun tiaq bernasehat, lamun tiaq mersi, ndaq pejuluq biwih. Korean bahasa kasar niki, ndaq pejuluq biwih. Laguq bedengah juluq. Ye kembeq semeton. Bedengah. Ye kembeq kanan, kiri. Saq solah unin, dengah. Saq salaq unin, dengah. Ye kembeq nape araq. Dengah juluq, endeng juluq. Nah, baruq penenteng maju. Cari bukti. Nah, lamun wah keruan ruen bukti, baruq entun juk irung. Irung niki due loang, serap. Kadu akal, kadu perasaan, terus oleh niki. Jadi lamun wah araq niki ruen bukti niki, araq jelas ruen niki, bu mangkin berembe ntan tiaq sampean. Nah, niki persoalan. Berembe ntan tiaq sampean. Perlu niki. Langsung juk niki, baruq entun juk ate. Ndaq asal-asal nyampean, terkadang ndeq nerimaq lah. Perlu pikiran juluq menike. Ya, lamun tuah pikiran buat nyampean, buat ternyata ndeq nerimaq, beda bahasa saq lain. Beda bahasa saq lain. Ya gawean due niki. Nah, entun juk biwih niki. Niki secara singkat-singkat, wallahu alam. Oleh biwih niki, napi aran? Oleh luah biwih niki araq jelamer. Oleh dalem araq gigi keras. Niki satu sisi, lueq anu niki. Tapi satu sisi yang tiang sampaikan, ya, banyak sih sisi-sisi yang lain, makna yang macam-macam lah dimaknai sama ulama niki, wallahu alam. Ada gigi, gigi niki keras. Oleh dalem araq elaq. Nggih, oleh dalem araq elaq. Nah, jadi mangkin niki, napi aran, mbe sumber suara niki? Sumber suara adalah elaq. Nggih, sumber suara elaq. Nah, suara niki harus kuat terjaga, yang pun lueq gigi ente niki, yang pun keras endah niki, harus kuat terjaga suara niki. Dan bau jelap-jelap sumber suara. Yang pun tertolong malik isiq jelamer saq due. Napi kenen niki, jelamer niki, jelamer niki, ye mbok niki. Ye mbok gigi keras. Bejage. Laguq gigi niki kemben, jelamer niki jagaq gigi niki. Gigi niki bedoe endah sipat saq ndeqn kenaq. Sekenaran bebukaq gigi niki nganget. Nah. Nggih. Sekenaran bejulu gigi niki sede dengan isin anget noh terus. Laguq barang keras ndeqn mesti tejagaq siq keras. Barang keras tejagaq siq lemah lembut. Niki. Jelamer siq tejagaq, ndeq mesti. Elaq niki, ye lemes. Nah, niki kehidupan dalam masyarakat. Araq dengan lemah lembut, araq dengan keras nike leq dalem bermasyarakat. Laguq nunas ampure, ndeqn bau saq tepisah antare elaq kance gigi. Mesti naraq leq masyarakat niki saq keras, mesti naraq leq masyarakat niki saq lemah lembut. Nah, laguq ndeqn bau tepisah. Dendeq demen keras, "Tuh, laeq kamu tuh, dendeq rapat-rapat. Kamu keras ate, kamu keras kojor, uni." Ndaq, ndeqn bau tepisah. Harus tetep kerja sama. Harus tetep berbaur, harus tetep besopoq. Coba silaq. Elaq niki antuq juk atas. Dendeq beng sugul, gigi niki juk luah. Hurup napi bau sugul? Coba, elaq pelekuq juk atas. Gigi maju. Hurup napi bau sugul? Coba puniq sa coba. Puniq sin coba. Puniq sad coba. Berembe-rembe entan ngapal Quran. Anden ye araq Quran, anden. Anden ye araq Quran nike sampe 100 juz bum apal, laguq lamun ndeq besopoq elaq kance gigi niki ndeqn tao nyebut wah silaq. Berembe-rembe entan ye apal Quran, gamaq anak. Lamun ndeq besopoq elaq kance gigi, jen ndeqn tao wah ne nyebut. Sa, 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 sa. Laguq lamun besopoq, sa, sin, shin, sad, alif, lam, ra. Ah, solah ongkat. Sengaq saq besopoq elaq kance gigi. Ye mpet tao ngapal, wah endah tao bace. Ampun solah ongkat. Nah, lamun besopoq niki jaq insyaallah. Nah, nike. Aman to silaq. Masyaallah. Berharap leq niki tao. Nggih. Nggih, mudah-mudahan napi saq atur tiang niki araq manfaat. Mudah-mudahan araq manfaat, mudah-mudahan araq manfaat, mudah-mudahan teberkati siq Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan teredaq siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.